MLA no tui no sanai mani khe. Tangma kau sa ou bo chini MLA Bromnang Philip Kumar bung khakchang ye chini Lolicharan para tini lama koihma sai hinglaimai ya ong tongmo, bo siklauma chung sai hinglaimai ya para state ongmo bai. Akhe chini bo Lolicharan bai jang Dergang kláima Gosiram Hospital. Bono sai rimo ba panda wo chini Bromnang MLA no khakchangmo kau sa ou. Akhe boro naising phai ye joto chini samung no brao ni yak phehma samung rao no bera ye tini uchih naisnam phehma wo phai ye photo bunai rao no pho khakchangmo kau sa ou khe. Chung joto maising phehnai rao no pho no tini sasa ni samung rao no bera ye maising phai ye bo samung no chounglaima, salaima buskang wo tre sasu snam rima rao pho brang uaingsouh ye sanangmo dei uchih snam ri phai phi nai hing no saphi ou khe sama sasu. Tini bo lama khe tini gbang khe waimai ya pho, tini sasu rouh ye ritma se abo se. Tini Dergang wo soklai souh ya tongmo panda abo no taoh sisa brang pho no snam ritma hing ye brang pho no saphi khui nang ou. Khe mi khakchangmo kau sa ou, bo suh no hing kau le. Chini Gausoba khe Gosrang Gausoba, akhe chini para khe Lolicharan para. Ward number 3 number ward.